Peace. Mi and Queen Ifrica good, yuh know. Unu fi know dat. Kinda. Yeah man, welcome forward to di channel. Mi nuh know wah go down today nuh, but some big fight go down wid Queen Ifrica youth dem and Tony Rebel dem youth. Yuh be call Queen Ifrica fi end up a station and yuh done know Father Tony Rebel forward and yuh done know him come quash it, yuh see it, for yuh done know family is very important. Yuh done know dem siblings deh fi live good, yuh see it. Queen Ifrica all a bun a fire and a seh, yo, a dem ting yah cause through di baby mother dem nah live good and dem likkle something deh, yuh see it. And she a seh, yo, she book fi Rebel salute. Yeah man, dat is a good look. But my opinion, yeah man, di bredda and sista dem fi live good. It nuh matter through di mother dem and dem people deh a live away and dem sitten deh, unu go bring it inna unu ting and inna di future when unu shoulda nuh live good now, seh, yo, when unu young, unu just live bad and dem something deh. So if unu new round here, just remember fi like, comment and share and subscribe to di TV, yuh see. Limon have to go come stand down. Alright. Hold on, one second, mek it come up. Yeah. Yuh know, as it jump, dem coming like a fly under it. Because I nuh really love dem love mi. Yuh see mi? Already dem ready. Oh, yeah, she a go bring him down. A dis year she a bring him down. Yuh see mi? A nuh bring down wi do. Wi just want tings fi do right. That's all. IG, I'm back. And it's all good. So hold on now. Mi a mek somebody hold di phone. Cause Tony Rebel, mi still see him as a general inna mi eyes. See, dem deh yah, man. Ready to go. So, let mi switch on di camera so dat wi can officially seh it yah so. And di bredren a go seh weh wi a seh to di eye dem. Alright, see, switch on yah now, Benna. Turn it pon wid it. Yeah. Turn it pon Lalibela first and mek him seh weh him seh to mi a while ago, and then wi can come in together now and tell di world seh dis year a unity and peace inna family and community wi a deal wid. Weh mi a seh is, out of I and I cometh love. See dis daughter yah? Go inna it. Let dem see yuh face. Is love bring her come inna di earth. Zeen? Her name is Tanzania. I love her more than myself. So, yeah, and it's her Queen Ifrica daughter. So hear weh mi a seh now. Yuh see, for dis year, a peace wi seh. Mi nuh mean piece a it, yuh know. Or piece a dat, yuh know. But peace and love. Yuh see weh mi a seh? Inna wi family, oneness, inna wi family, and inna wi community, and inna wi country. Di differences weh wi have, turn it round yah so now. Di differences weh wi have as a people, wi suppose to can amicably work it out and everybody come a Rebel Salute and wi have a, cause Rebel Salute a di show weh responsible fi people well-being in front a di year. That's when, fi di whole year. And dat mi defend over di years. And a just Rebel tall body weh him have inna him pants. Hey, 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 yuh nuh haffi talk dat. Yuh haffi talk. Is di culture. Is di culture weh wi represent for and di country weh all a wi love. So, unu see di first half inna di anguish and di anger. And unu see di bredren and mi daughter and Ryan Bailey di great out a 56. Yuh see weh mi a seh? And wi deh yah so a Matilda's police station and wi a fix it before wi leave here. So, hear wah? So moving forward, a family unity wi a seh. A family unity. Hear wah? Yuh see, Rebel Salute, it build pon four pillars. Culture, community, family, and education. And wi haffi understand seh sometimes certain tings talk out of anger, but wi haffi know too seh he who angers you conquers you. And it is more dangerous where hatred and anger is stored than where it is poured. So, wi haffi seh peace. Mi and Queen Ifrica good, yuh know. Unu fi know dat. Kinda. Good, wi good. Good. Alright, so I want di eye dem fi know seh, yeah, love can inna some a di situation dem, man. Yuh see mi? And wi a deh a Rebel Salute a represent fi di show, cause yuh done know a family wi seh inna real life. And Tansi a walk out pon stage to said way. And whoever else walk out, so wi want see di eye dem. So let mi tell yuh something. Queen Ifrica is a real great artist. Although mi and her, mi is a fan. Mi is a fan a Queen Ifrica from di first time mi hear her. Mi love her voice and mi love her. Yuh know wah I mean? Although wi not together, it nuh mean seh mi love dead fi her. I wish a man buy her a slippers. Yuh ugly. I mean, buy mi slippers. But yuh hear wah now? Yuh see, she born She born out of Queen Ifrica. She born the day when mi meet Queen Ifrica. 2 years after. The day when mi meet her. And mek mi tell yuh something. Nobody, nobody mi nuh see weh talented more than her. Walk out again, the Nobody talented more than her. She a one of the wickedest singer and DJ mi know as young people. Yeah. And time. Family, man. Time. Time. One Jamaica, yuh know, one family, yuh know. A unity we a seh, we nah hitch pon it no time. True. Yuh see mi? A dat, no more blood and family killing, man. No, we nah do dat. Mek we reason round the table and sort out things the way how it supposed, whether public or private, dem thing deh fi can cut out now out of we country, dawg. So, yuh see mi? When we meet at the table, we won't be meat at the table. So yuh nah go eat we at the table. We a go meet at the table and work out all differences, because everybody different, everybody have different opinion, everybody have different experience. So a so it haffi go, but at the same time, we must can agree on certain issues. The family issues, we haffi agree pon dat. Education issue, we haffi agree pon dat. Yuh know what I mean? And yuh haffi get more vocal as a man weh have a baby mother fi 23 years, yuh can still come in front the world, come throw yuh a lifeline and seh, "Mi nah fling yuh hand and no bus." Yuh still have little hope in terms of where our man reach now and how we see issues a deal with, and a deh so the respect a come from, 'cause we nuh do pretend and do things to people, 'cause we nuh frighten the people. Yuh hear dat? A true. Yeah, man. So the world fi know. And the world fi know. Yeah. Yeah, man. It erupt and resolve, man. Yeah, man. Resolve. Yeah. 'Cause dat we deal with, yuh know, resolution. We deal with solution. Problem will come up, yes. My sibling dem have problems. But the baby mother dem, weh unu mi a come from, unu fi stop it. Get the kids dem together. Get the kids dem together so that the man dem can even breathe too. 'Cause yuh done know dem can't control the body part of things. But at least control the children dem. Yuh understand what mi a seh? And mek love reign inna the what yuh call blended family. Yeah, man. Yuh see mi? Love fi reign, man. Dat we seh, man. Oneness. Oneness. Unu fi know dat. People, a oneness mi seh. Yeah, no separation, no segregation. A family, man. Oneness. Family. So see the I dem a Rebel Salute, yuh know, 19 and 20th, yuh know, nothing can't mek we diss Rebel Salute, yuh hear dat? I people show inna real life, Jamaica last hope inna music, yuh hear dat? Dat is it. I like dat. That's our next tagline. Yeah, Jamaica last hope inna music. Yeah, queen of the tagline dem, man. Boom! Inna enemy head. Yes, blessed. Fully endorsed by me. Yes. Yeah, man. Alright. Alright. So mi just, yeah, man, big up yuhself. Yeah. So mi just waan seh to di I dem, just tek care a di I demself and love di God inna yuh. Yuh see weh mi a seh? Love life and do things fi di right reasons. No other reason but di right reason, right outcome. So yeah, mi a go rock it a Rebel Salute di 20th because a good over evil. We seh no good nah suffer fi no more wah? Bad. Love unu.